ega ma ei otsustanudki teadlikult kuidagi seda, et noh, minu lapsepõlv möödus sellises keskkonnas, kus kunstiga ei olnud mingisugust sidetega pistmist, et midagi nagu emapiimaga ma nagu ei saanud seda kaasa ega vanemate ega kodustega kuskilt, aga kadunud ema arvas, et ma võiksin minna lifti montööriks õppima, sellepärast, et sellel ajal, just kui ma keskkooli lõpetsin, jooksis telekas kogu aeg reklaam, et tulge lifti montööriks, et saate ameti auto ja kasutusele sel piruka Moskvitsis üksse ja kõik on nagu töö on killustatud. Ja ema tõsis, kuna no, vanemad olid mul ka nagu mures, et mul ei olnud ühtegi sellist nagu kuskile poole nagu ei kiskunud. Isa oli meremees, ma korra mul oli peas nagu, et peaks merekooli minema inertsist, aga mul oli matemaatika ja need asjad olid kõik nagu nulli lähedased, et ma ei oleks saanud sinna ilmselt sisse ka. Eks mul oli kolm asja nagu peas, et oli kunst ja näitlemine ja muusika. Muusika koha pealt mul oli ainus nagu idee nagu löök riistu, sest et ma ühtegi muud pilli ei osanud. Ja kuidagi ühel hetkel oli see nagu elementaarne, et ma lähen proovin sinna kunstiakadeemiasse astuda, kuhu nii keegi sisse ei saa ja kõik ütlesid seal Lõuna-Eestis, et sinna ei saa sisse ja ma astusin kõige raskemini, kõige suurema selle nagu sisseastujatega erialale tookord graafikasse selle mõttega, et kui ma sisse ei saa, siis mul on endal nagu parem olla. Kui ma kunstnikuks tahtsin saada, kui ma astusin kunstiakadeemiasse, siis mind loomulikult lummasid sellised pildid, kus on kõik hästi realistlik. See oli selline aeg muidugi, 8. lõpp ja 9. algus, kus koolis eriti midagi konkreetselt ei õpetatud, kõik oli see kaunis metsik ja stiihiline, igaks võist teha, mis sa tahtis ja peas, et sa tegid. No, kui ma avaksin ükskord, mis asi on popkunst, siis mulle meelis kohutavalt popkunst, 60-ndate popkunst ja kogu see esteetika. Ja kuna me olime siin kõik sellest ilma jäänud ja ma olin siis üldse liiga noor selleks, et midagi teada omal ajal, siis ma kuidagi läksin selle asjaga kaasa alguses ja võib-olla 90-ndate alguses stiil ongi mõjutatud kõvasti sellest kõikidest nendest ikoonilistest popkunsti teostest, mida me siis õppisime natuke. Et ma andsin endale kohe varakult aru, et ma pean kasutama seda riistakasti, mis mul on, et mul ei ole mõtet hakata õppima asju, mis mul hästi kätte ei tule, mingisugust realistliku maali õlis või midagi, et ma pean oskama seda, mida mul on tarvis selleks, et teadud asjad ära teha lihtsalt. Pooled asjad jäävad sellepärast ka muidugi tegemata, et ma osasid asju oska. Elu nii kõike ära ei mahuta nii. Ma olen nagu kuulnud, et kui sul on juba stiil, mida teised ära tunnevad, et siis on tegelikult arenguga sluss, et oled ennast nurka maalinud, et teispoodi see enam ei tohi teha, sest et kõik ütlevad, et see ei ole ju enam sinu stiil. Autobiograafiat hakkasin ma kasutama niimoodi teadlikult. Oma praktikas kusagil 2000-ndate alguses, kui asi oli väga proosaline, asi oli selles, et kui ma võtsin vastu kunstiakadeemias dekaani koha, ma tundsin, et mul ei ole aega enam ateljees süveneda oma loomingust, sest mu pea on täis igasugu muresid kogu aeg. Ja siis ühel hetkel mul tekis niisugune valgustuslik mõte, et need mured ongi minu materjal. Et neist nagu jagu saada või et neid nagu endast nagu läbi lasta ja nendega rahu teha, tuleb mul neid oma loomingus käsitleda ja nendega tegelema hakata. Ja sealt hetkest ma hakkasin süvenenult niimoodi sihikindlalt enda isikliku elu ja perekonna ja kõigega nagu niimoodi nagu tööle. Selle huumoriga on üldse siuke jama, et mina ei tahagi teda, et ma seal on. Mina ei ole kunagi tahtud, et mu tööd oleks naljakad ja sisaldaksid huumorit. Ja mina ei ole algusest peale aru saanud, kuidas moodi see on nii, et nad on, sest et ma ei tea, ma võin kõlada täiesti idioodina, aga kui ma teen oma töid, ma ei taju mitte mingisugust nalja ega huumorit seal see, no absoluutselt mitte tilka ka. Ja ma olin alguses õudsalt häiritud sellest, et ma üritasin ka, nagu kombata üha tõsisemaid nagu teemasid ja valdkondi, et nagu ometi saaks lahti sellest naljakast asjast, aga ei õnnestunud mitte kuidagi moodi. Aga täna ma olen nagu sellist usku pigem, et naerdakse võib-olla mitte seda nii palju, et see on nagu naljakas, aga võib-olla ta on nagu ebamugav mõningad teemad ja naerdakse sellist, võib-olla naerdakse enda kohmetust välja või midagi, et sest otsest niukest nagu, noh, lihtsalt niukest nagu nalja ju ei ole.
mu naine teab, et ma tohutud sünge inimene ja pessimistlik ja mitte keegi ei usu seda, no. See on täitsa müstika.